Nabonchauvin hiche channel hin ve ho jouse Elgou Lenin lemna avel avel in kahin bol kit uvin ahi. Kangpokpi gamgi phai china Motbung Kangpokpi Sadar Hills lhanga CM Khemchand igamsung uva ahung lutna chunga chule ama ahung lut toh kilhona a, ajet le avei a mipi tampi melmu a umin, hiche chungchona jong pastor ho jaona ahi kit nalai senin, hiche toh kisai a mi tampi in lunglhai louna le igam u le inam u dinmun hi malam hinkho a hi idei ingai ho mu ding hi kinepna aum talou dan hi japi mipi in kisonlelna inei gam tauvin ahi. Hiche chungchanga tuni khat video ina sem diu hintin, pastor ho adeh a melmu a aum uva agang u puma melmu a aum jeh uvin mi tampi lungsung atongkha in, janhi vel dunga pastor mama mi thum le li in thina ambush a anei uva, pastor ho mama in eithat ho welcome ibol kit u hi, hiche mipi lunghanna chu ahi. Ahinla Pastor Pu Satkai chun amaho dinmun chu hilchetna ti ding ham ahin bol in, aman aseina chun, koima kataopeh pouve, eiho vila hung jong ahipouve, Mauchi ahung kile lama kimantan pa ahin, CM khat kingapa chu ngong o behpeh ute, ahilouleh ngong o behpeh ute tia hi kipe ahi bouvin. Iboinau adeh a pastor kithat ho thu kisei talouva, mi gup kithat ho a akipat jeh in Kuki ho hi amimo akihi in, hiche akihi jeng na hi adih theilou tah jeh a chu boina hi pastor thum kitha a kipan ahi. Hiche hi gangtah in justice umsah un, chule hiche kithana jeh a tuni chana blockade kibol hi neiladoh peh un kiti ahi bouvin, pastor ho kitha chu pastor hon asei loule koin asei ding ham ti hi Pu Satkai chun aman hilchetna tagoma ahin bol maimai ahi. Hiche ahin bolna chu mi tampi in tahsanna um tapon. Hiche chungchanga akisei khat chu, aseina ding Manipur CM Home kom ahi tapoi. Ajeh chu amaho tahtah hi ahi igalmiu, inumei ho akiva jum helouva khoijouva kichepna nei, rape, eitan bongbong uva, chuteng tahle eikai leleu, meija ihing chan uva eigou u, inei igou jouseu hatlhah a kilah thagam ding ti chu amaho ahiuvin ahi. Pastor thum ithapi ho justice ding idei jouva ahile, PM Home koma appointment ikithum diu, ikimutopi diu hi. Chule memorandum pe ding hihen, ex gratia thum ding hihen. Hitia eikibol hi separation neibol un lang, sao ahilouva le UT kathum hi neipe tauvin tia Kuki pastor reverend jouse chu nakihouto uva nagache diu joh ahi. Namelma lenpen pau koma hitobang nabol u chu ima aphachom ding umlou ahi. Solution ima umponte, ina vet mai diu ahi. Melma koima alungdam le athindam kiumlou ahi. Ibola hiti ahi khangdoh mo chingmo ahiu ham? Min chance avet vet jing ahin, hiche hetlou ahi. Chule tu chunga pastor ho le reverend hon CM pa akimupiu chunga chun ngaidan mi tampi in isei uvin, lunghanna tampi jong aumin. Hiche ho lah a chun S Mangcha Kipgen in aseina a chun, pastor ho le reverend hon CM pa akimupiu chunga ngaidan khat kanei in, kei mimol pen ngaidan in vang gachibai u hen lang, kimupiu jongle ka oimo poi tin asei in ahi. Aman aseina chun, ajeh chu amaho hi houna tong ahiuve. Melma eithat, sopi akiva kaiya gari a mei eihal khum ho ahiuve itiu jongle, i pastor, i reverend ho, lhacha ho jong koima alungna lou aum deh pouve. Alungnat jeh un an ngol toh thua Pathen henga atao uve. Ahi chuti lou chu ipi abol thei um em? Meitei gal kum 3 val ache tan, gal lamkai, tahsa lamdol a phula ding dol hon la ima isei tapouvin, politics lamdol a natong ding hon la ima abol, ahilouleh atong kit tapouvin. Tunia ja umtah ho lhacha hon CM pa akimupi uva, Hiche chu ipi thu ahilou le asei u ham, ahe jong itam pouvin, alhangpi a chun houlhacha thum ho thu asei tei diu ahi. Chamna thu gasei lele u jongle, ipi kilom mo ham, ajeh chu ahinau houlhacha ho ahi, ahilou nau toh kitoh hilou ham. Hou lamkai thum ho insung miten jong amelma ho angaidam sah u hitalou ham. Pathen hou dihtah ho dinga lampi dih jong ahi kit in. Nam lamkai hijat pen atoh ding tonglouva um ho chunga jong iphunphun jeng u hilou ham. Ilamkai imopohna cheh uva, lamkai pha kineppi um cheh hileu hen, ipi dia iti diu ham. Lamkai jousen ilamkai nau dungjui cheh a, na itoh lou jeh uva, inampiu hi Pathen lunglhai lou jong himai thei ahi. Lamkai hiu le, ilamkai nau dungjui cheh in kitahtah le Pathen songin natong ute tia kasei nalai ahi. Pastor ho chu, amaho chu ipanpi got u, ahilouva le hiche thilbol itosot got u ahipoi. Hiche kah la hetthem diu ahi tin, S Mangcha Kipgen in aman asei in ahi. Chuteng tahle, adang dang thu kija chu ipi ham tile, KPI lamte hi mi phatthei boh ding nahou lheh uvin kipapi nom uve ti ahin akisei in ahi. Evangelist, Pastor, Reverend, Doctor ho hi discernment hi neilou ngen ihiu ahibouvin, Nathan themgao in Leng David ana sosal in, Leng David in kisemphatnan ana nei jouvin, Kukite Evangelist, Pastor, Reverend, Doctor ho lengpa maiphavei a Pakai kin thempu a kisei ngen ihitauvin, pohnet umtah a damdoi beihel nam mite isodoh teitei diuvin aumdoh in, chuteng tahle melma toh jong kichamna alangkhat a imacha jong umlou lai a hitia ikipolkhom jing u vang hi igel a le pohnat umtah chu ahi thouvin ahi. Pathen in akin nabol u jongle lunglhai mongmong nadem ti hi igel thei khopset u ahi. Nam mite toh kithulhuhna umlou a, aning aning a idei idei uva ichalhah jeng jing jiu hi, hiche hi inam manthahna ding naicha bou ahi ti iseidoh nom uvin ahi. Igam u le inam u dinmun a hitia hi kilungtona ding khang hita a, kilungto louva, lamkai anina pungpung jeng ahivanga lamkai ho kilungto lou, tohdoh boldoh um behseh lou, lamkai ani ani a athah um ho jong mipite in eidem diu hi bep seu, mi dem dinga i um bep seu u. Hitobang dinmun chu ihi uva le, lamkai aja aja um jongle, igam u le inam sung u koimacha in asemtup jou lou ding ti chu itahlang nom ding pohnat umtah chu ahi jin ahi. Hitia gal le tol neilai ihi uva hin, mite in itih tah le Kuki gamsung chu kala chai in, kasumang in, kathat chavei dem tia agel a angaito jing lai ahin. Eiho pi hi, eiho le eiho kikah a min iti eitha uva, ipi ti gal eibol khom uva ijo diu ham ti gel louva, eiho le eiho kikah a neh gu, chah gu, sum le pai kisumselna, kidal, kitha, hiti bou i um sah sah jing nalai u. Ahi chung chona jong melma toh kikhot jop nalai u. Achesa phat igenthei nau sumil louva hinkho iman ho hi pohnat umtah ahi. Atu jeng tah jong hi, imakho dinmun hi ipi ham iti le hin, galmite in Kukite hi iti bol le agam u kilah dem, agam u kilahpeh thei dem tia hi kigotna jong anei jing lai u ahi. Vesana in Kacha Naga ho in jong notice ahin bol u chu. Hiche a jong chu amaho in asei u chu, ZUF militants, terrorist ho in lhangphong tah a ahin phon u ahin, Kukite chunga hi gal bol dinga phondohna ahin nei uvin, hiche hi mite in ichung uva natoh ding, igam u lahpeh ding, Kukite tha chimit ding tia kigotna nasatah anei u ahi. Meitei gal hung kipatna chun Meitei hon gal bol khum dinga phondohna anei un, chule Kacha Naga gal jong amahon gal bol dinga phondohna anei kit un, ahinla eiho Kukiten khatvei cha igalmite koma gal bol khum dinga phondohna jong imacha inei dih pouvin ahi. Chutia government in eiho chunga operation abol bol jing sang uva, gal phondohna nei ZUF ho chunga hoitah operation abol ding u dol ahi. Eiho mitmo toh government in ithu lah kit lou toh, hiche hi imakho ding thimpi ajing lheh jengin. 1993 NSCN IM ten mona neilou Kukite gal in in bol uvin, Joupi vangkho mite nunao chapang dem louvin eina that uvin, chapang hijong chapang ho jong hitichun chunglanga aleh uvin, ahung kheh lhah langin chemin asun uvin, alol aton uvin, hiche ithanau lim chu muivai in apoh in, Geneva a Kuki ten hiti hin eibol uve tin, vannoi het dingin le sapkangte koma hitichun eiheh uvin, chomkhat Kukite chu UNO het in themmona nei mi isuh kit tauvin. Alangkhat a chomkhat jouvin Pu T Lunkim UN Geneva America ache in ahile, hiva chun ama koma hin ahin sei tauvin ahile, Pu T Lunkim in ahin mudoh phat in, amaho joh in keiho Kukite joh hitia eithau joh ahi. Hiche athilbol hi keiho chunga amaho in hamset abol masat u ahin, hiche keiho hi kei poi tia neokhat ahin sei thu chu ahi. Hiche a kona chu themkhat hung pha ahi. Galmiten ichunga hichan geiya na atoh dan chu hepha louva nomtah a i um nalai u ahi. Chuteng tah jongle Naga le Meitei hiche a ipi ham, Naga Youth Wing Chairman pa in athuseina jong chu ivet na le hin, Meitei ten Kukite neh le chah agamsung uva kilutsah lou hel ding, tua patna Naga le Meitei kithokhom a Kukite galpi a kisatpi ding kigotna jong akinei tai ati ahi. Gal khohna ding hi Sadar Hills le Ukhrul District sunga um Chahsatna pat Mahadev chen Kuki kho inei ho chunga gal hung nasa lheh jing ding ahi jeh in, iti pan ilah uva ikimaitopi diu ham ti jong gel phat ahi. Kukite umna jouse Kanggui, Songpi, Lamka, Tengnoupal, Chandel, Kukite chenna jouse a volunteer atam thei pen a lah a NONSO ho toh Naga te le Meitei te galbolna langa hi ikimaitopi uva pha ahitan ahi. Lamka lang aboipoi ti mana KNO ho le UKNA hon donlou ding tina jong ahipon, thingnoi tampi um uvin, kilungkhat tah a hitia chu pan ilah khom uva gal jong hi bol phat ahitan. Hitia hi alang alanga hi kithokhomna aum tengle hin khantou le machalna jong hung pan ding ahi. Mi in thachim ding eigot u, galmiten iti tah a igam u eilahpeh dem ti akigot jing lai. Igam sunga eiho ikitomo jing u. Chung chuna melmate toh ikikhot jop jing u. Athi amang ho mohseh hita, ilhilon nau mohseh hita. Hitobang dinmun hi hung lhung ding koncha ahitan, igel le vang chun lainat um thouvin, thah gel u hite, thah ngaito u hite, rethink bol u hite tuni kho hin iseidoh nom uvin. Kangpokpi gamsunga gal um a pat a hi koima galmite jong kimoh lutsah lou hitan, hijongle jalhang tah a CM Khemchand hitia nivei thumvei pi alut jing hi mipi sentiment vang atongkha tan. Hiche hi igam u le inam sung uva tulai mipi sosangna khat chu ahi ti hi itahlang nom uvin, lamkai hon jong dih ikisah u hinam gel u hitin. Ithilbol u, ichondan u hi mipi lunghanna a kona ilungdamsah jou diu mongmong hinam ti hi athah ve, kei kahin, nang nahin, ibonchauva igel thah diuvin ikitem in ahi.